Tunia iseidoh nom thumun hi marriage kichen, chule wedding kichen golvah chungchanga thumun teni, thucheng teni hi akibang gel ham ahilou le achom chom ham ti hi chomcha hilchetna inei nom uvin ahi. English thuchenga marriage kichen, eiho pao a kichen, ahilou le wedding, eiho pao a chun golvah kichenna kin ti ding ahin. Hiche teni hi mi tampi in akibang dan a amanna atam jin, mi abang khat in akibang dan a igel nau hi ana um jin, hiche teni hi ihetchet diuvin kadeisah in ahi. Kichen, marriage iti teng ahile, semtil a pat a Pathen in numei khat, pasal khat, hinkho lhum a kitepna asem lhon a, kingailu tah a insung khat a chenkhom ding a ana tundoh sa, hiche chu kichenna kiti ahin ahi. Hiche kichenna hi numei khat le pasal khat ahin, semtil a pat a hiche chu Pathen in agon ahin. Hijeh a chu pasal le pasal, numei le numei akichen teng le hiche hi Pathen thu toh hatah a kikal ahi. Kichenna hi, ahilou le kichen kiti hi phat khat sungseh a ding hilouvin, hinkho lhum a, hinkho a kitepna numei khat le pasal khat in anei a, Pathen deisahna lamtah a insung semdoh dinga kitepna anei lhon chu kichen kiti ahi. Ahile, hiche kichen hi Pathen in Hebrew bung 13 chang 4 sunga jong chun, mi jouse lah a hin kichen hi ja in um hen atin ahi. Hiche kichen chu iti lamdol a mihem ten ija bol diu ham iti ahile, kichenna asuse thei, kichenna kaikhan thei, jonthan hoina, kichenna hung sunga deium lou thil ho, jonthan hoina hihen lang, midang ji toh, aji, kichenna hung sunga ajinu khel a, ajipa khel a, midang toh jonga ahilou le midang toh aji bang banga mangkhom hinkho, hitobang hinkho chu kichenna suboh thei, Pathen in atundoh sa kichenna sumolpho thei ahi jeh a chu, hiche ho tobang thil ho, thil chom chom kichenna kaikhan thei ho chu idoudal uva, Pathen in atundoh sa kichenna theng chu dihtah a ija bol thei tah teng ule, hiche chu Pathen dei, Pathen in kichen chungchanga ahil thudol chu ahin ahi. Ahile wedding kiti hi eiho pao a sei dingin, golvah kiti hi kichenna ahipon, kichenna kin gon ahilou le, kichen jouva, numei khat le pasal khat in kakicheng lhon tai tia kitepna anei lhon jouva, kipa golnop thanopna jeh a lam chom chom a, eiho chondan, khandan, ahilou le jat chom chom a kichenna golvah ibol pau chu hiche chu wedding kiti ahin ahi. Hiche wedding hi ajou a isei u kichenna toh chun akikhehna khat chu ipi ham tile, kichen kiti hi hinkho lhum a ahin, wedding hi nikho khat sunga, hiche kichen kin gon sunga, thil jat chom chom kibol ho chu aseina ahin ahi. Hiche kichenna nikho melchihna jong chu wedding anniversary tia hi min aman ji ahin ahi. Hijeh a chu tunia hi, hiche kichenna ahilou le kichenna kin gon wedding golvah chu achom chom ahin ahi. Tulai in vannoi khantouna le machalna in inop le idao kibanga ihin lhun den phat uva hin, mi tampi in igel khel u pen khat chu ipi ham iti ahile, kichen le wedding hi thakhat dan a igel uva, kichenna sanga, kichenna kin gon pa thupi tah a idop sangna pau hi mun tampi a mudoh thei jin akilang in ahi. Wedding chu henge, wedding program ahilou le, wedding kichenna golvah kin gon chu thupi tah a ibol thei pau chu thanop aumin kipa jong aumin. Hiche chu akidou jong ahipon, adihpoi tina jong chu aum dehpon. Hinla isei nom pen u chu, semtil a pat a Pathen in agon hi kichen kiti hi ija bol ding u, kichen hi sahlut tah a inei ding u, kichen hi jana nei tah a ibol tah ding u le chun, hiche chu Pathen lungdei ahin. Kichenna sanga wedding focus ahilou le, kichen sanga, kichenna kin gon thupi tah a ganei chu, kichen lolhinna hideh lou ahi. Hijeh a chu min thupi tah a hi golvah abol thei ahile, akichenna chu thupi lou tah jong hithei nalai ahi. Hijeh a chu wedding kiti hin kichenna chu asuhmin phat ahipon, achoisang deh ahipon, kichen chu athupi sa ahin, Pathen agonsa ahin, athupina chu Pathen a kingam ahin, hiche wedding a chu kingam deh lou ahi. Hijeh a chu wedding hi thupi tah jong inei thei u ahinla, kichen chu thupi lou tah a igel thei nau jong um ahi. Achu mihem khat, pasal khat le numei khat chu ahung kichen teng ahile, vangsetpi khat na ahung kikhen lhon tah teng chule min wedding akeh tai ati pon ahi. Ahinla, akicheng teni chu akikhen tai, ati. Akicheng teni chu akikhen tai kiti ji ahi. Hia chu wedding hi thupi tah a ibol lai uvin, kichen athupina jong hi mansah pou hitin. Kichen thupi tah chu nahsah louva, hilanga program thupi tah, wedding program thupi tah inei pau jong chu adihlou hithei. Hia chu hiche teni kikah a hi, hiche thucheng teni hi akiman dan chom chom ahin, hiche teni hi ihetthem tah ding u le, kichen chu iti lamdol ija bol diu ham ti jong chu Pathen thua umsa ahin, angai jouse Pathen in hetthem theina eipeu hen lang, ihinkhouva apha ija ho, imu ho hi juitei dingin ikitem uvin ahi.